Un bach arall i chi heddiw, um, Dant y Llew. Um, blodyn pibyn gwely, dyma ni! Mae'n jyst edrych o gwmpas yr hen ddeiliach 'ma sy ar y llawr i gyd yn yma. Mae'n Mae'n blodyn bach tlws efo yma yn dwad. Dych chi gyd yn gyfarwydd efo dant y llew. Y blodyn efo pen fatha llew. A'r dail fatha danaf y llew. Mae'n bosib defnyddio bob darn o'r planhigyn bach yma. Bob darn o dant y llew. Bosib defnyddio'r dail, di chwysu neu di berwi. Dim yn hoff beth i. Well os dyn nhw wedi bod o dan llwbyn um, pyn bach da chi'n neud efo rwbob. Bod nhw ddim yn mynd yn wydn. Um, yeah, so ydych chi'n fwyta nhw fel la, fedrwch chi'n gwneud coffi o'r gwreiddiau. A'r blodau dy'r dan gorau gwneud. Ydych chi'n fwyta jyst y dar melyn. Yn hytrach, peidiwch â bwyta y darn gwyn ar y gwaelod, torri hwnna i ffwr. Jyst y darn melyn mae ar y top. Um, a mae flasus iawn, jyst i ychwanegu mewn salad neu eich cereal, eich uwd yn y bore. Ne, peth gorau yn y byd, da, ydy marmalade di wneud efo hwn. Mae o fatha mel, a weithiau pryd mae'r haul di bod arno fo, welwch chi, eich bysedd chi'n troi'n felyn um, wedi bod arnyn nhw. Paill, peth gorau yn y byd.